Iya nyalai bala mayuh kitai begulai baru neh ba ensera telajan nempap bukit tumpur anchur nyadi emperan tedung nyingkong mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Anak Keling seduai Kumang ke belelang ngiga bini dasuh antu. Nyalai kitai ninga ke iya nya tadi udah datai ba menua Bunsu Ribut menua Lulong Pong Kebiau Kumang Jentang Tali Kemarau. Lalu iya tu bisi siku anak dara iya ke benama Kumang Panggau Ranggang Penagang Lubang Ribut Jeburi Jam Besi Pengunchi Tali Seput. Lalu iya tu nya siku ari indu iya ke dasuh antu dambi iya ke bini. Nya alai udah meh lalu dibai iya udah bekau iya ke ngayap indu nya tadi semalam malam. Pagi siti seduai iya nyau ke angkat dia deh iya nya enu Kumang Panggau Ranggang nya tadi. Tak tumbuh da gusuk telajan tak bebali mesai telu lalu disimpan iya dalam temilah, temilah gabala bulan kai te temilah sengapa. Nyelai ku lekan sera udah nya seduai apai nyau ga terebai sehari hari hari nya ke atas kin. Nyau kelama lama baru datai di pintu langit baruh. Bedau nya baru langit baruh. Lalu tama dia. Terebai ga seduai ari nya tadi baru ngebus ka serak langit siti ka. Terebai baru ga seduai ari nya tadi nyau ke 17 serak langit da tujah Telajan enggau endu Kumang Panggau Ranggang nya tadi. Tang endu Kumang Pangai uhh Panggau Ranggang tu nadai yan laban iya ke nyau disimpan Telajan ba bungkan ne gemala bulan nya tadi. Nyadi dinya seduai perlu datai mega ba sungai pemulai mimpi ai da pandi mali mati. Menua renggi ke berani ati kaki bekungkung rantai. Bujang berani kempang penagang bala penubai. Nya besenentang enggau orang da Betong Junggor Tanjung baka jelatung pisit berakit. Orang dipayan lunti dan baka serangan sarang mentelit. Menua Laja Lelang Sesangga. Nya alai lalu nimpai menua nya mega terajan tu tadi ngena daun uhh lima limbi iya. Orang menua nya nyu begau ninga langit nyu munyi ke runtuh da tujah daun uhh lima limbi iya nya tadi. Aaa nyu penuh kenu orang betugong ba padang. Laban ka ngemata ke iya sangkai dia. Lapan kali iya meling meligai orang indu dua iti iya ke begitang ba remang din atas din. Pengudah nya baru iya nya tadi nurun ke baruh. Orang indu meligai dua iku nya pan nya udah meda iya. Lebuh baru sangkai dia telajan pin pansut iya. Tang dulu kenu iya nya tadi nganta diri bemandi minyak apai indah meh iya. Tak penau iya meh dia ngias diri empu. Nya alai lalu dibantai ke iya jayau minyak ajing tapang bekumbai tanah palai. Empeliau begauk meh kenu nya dia nama jayau ke dikena iya. Udah nya tak angkat meh asap bau minyak nya tadi. Tak ada nyadi bala kerengit ai. Lalu terebai nuju meligai orang indu dua iku ba tengan remang din. Dia orang indu ensepi ati diri enda nemu agi tunga. Tak asai ke peda mua lelaki ke empu minyak nya tadi bangat ngemau nya. Udah iya tembu nganta apai indah tembu semua nya baru iya nya pansut ari daun lima limbi iya. Peda kenu orang pooh nyau tegepang tekenyit meda penyigat telajan tu tadi. Iya penyu datai ga di kaki tangga dia iya nanya ka penyadi rumah uhh kati rumah nuan tu aya laja lalang sesangga pia ku iya nanya ari baruh. Ooh jadi gat jadi jadi niki meh lalu gat niki. Rumah panjai engku tu enda kala entak ketambai penti pemali. Rumah pandak engku tu enda kala entak kerembak pagar api. Pia ku aya Laja Lalang Sesangga nyaut. Aaa udah nya tadi iya pan lalu niki mega telajan tu tadi. Sepi rumah. Tak nyau tekayak-kayak ditujah iya. Aya laja lalang sesangga ke nganchau tikai tadi. Nyu abis terap ba ruai dia laban rumah nya tadi nyu kayak-kayak. Ooh lalu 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 igat lalu anak pia ko aya laja lalang sesangga. Pia meto iya ku Telajan dinya iya perlu duduk ba tikai ke udah danchau aya Laja Lalang Sesangga nya tadi. Aaa udah iya duduk tadi baru aya Laja ngangau ngasuh orang nganjung sarang pinang sarang insap ari bilik. Dinga orang indu ada nyaut. Au apai au lagi aku ngayung anak tusah ku nyawa orang indu. Mulut nyaut jari pan udah ga nyenggau baku mas tunjang delapan. Empai iya ngayung tadi dulu orang indu nya besampi. Ninga anu baku. Sarang isap sara pinang. Seduai tu baku penguji aku seduai. Siku seduai nyadi belalang lebuh datai deruai lalu baka ke deka mantu iya. Siku seduai nyadi remaung lebuh datai deruai lagi lalu baka ke ka deka deka nerekam ka ngetup iya. Enti temuai nya rari lagi ukai mih iya nya orang kemang ari payang panu sepagi. Ukai orang ke mutuh ukai orang ke munuh ari ipuh ngujung jenggi. Pia deku anak dara Laja Lalang Sesangga ne tadi. Au mih indai pia meh. Ku baku dua iti nya tadi nyaut anak dara iya nya. Oh da pansut baku sarang insap sarang pinang peda nyadi remaung. Adep merengung deka ngetup kaki telajan. Lalu ditempap iya ba pala peda tenyuh bebali nyadi batu baru. Udah nya tadi. Peda entajar ke pansut ke belalang ari bilik deka mantuk iya mega. Lalu deh tegu iya da pala. Peda alu bebali nyadi baku baru ngenih seduai nya tadi utai ke enda sigi baku. Apo amat pama orang laki nya mimit panda meh iya takut. Nyu aku ke malu nguji ngapa pia ku orang indu bejaku kediri weh berandau nengali. Lebuh iya meda ari bilik nyin iya nyeling. Nyadi penama orang indu nya tadi endo tepiau leliau lemai endo suluh bintang belambai. Anak tuai aya lelang sesangga dinya tadi. Aaa udah nya tadi orang indu nya nyau ngumbai nyau ngumbai ngasuh makai. Ooh jampat amat nih. Ooh bah makai tu igat ku aya lalang sesangga baru ka nukang ke pintu. Meda anak temuai sigi udah dedunga duduk di bilik din. Nunga utai ke denah ke orang indu da bilik din. Apo pama temuai nya mung dulu ari aku nya pia ku ati aya laja lalang sesangga nya tadi. Aaa udah nya tadi lalu makai mega seduai iya. Nya udah kenyang udah semua. Nyau pansut keruai mega seduai iya. Au. Dia sida serumah nya tadi lalu ngulu telajan ke iya magang-magang ngagai ruai aya laja lalang sesangga nya tadi. Nyau berandau mega sida iya nyampau da kenang nyau mayuh mega utai da tanya ka cherita tu cherita nya. Dia dih orang nya tadi ke nyau nanya ke penatai iya murang. uhh Ari ari ni penatai ne tu igat lalu nama pejalai nuan da anak ku aya laja lalang sesangga. Ninga munyi nya telajan lalu nyaut uhh aku tu aya datai ari lulong kampung reregah endur laut besembah nangga aji di tatai tanah betuah endur berumah ngulih ke padi. Pia ku Telajan nyaut aja aya iya laja lalang sesangga nya tadi. Nyadi pasal nuan ke nanya ka pejalai aku nya aya. Beketu getu pejalai penemuai aku tu nadai entu batang pejalai tu aya. Sigi pejalai kitai bujang metu. Baka kitai penyabung metu aya. Laban kendang sigi penyabung nya alai ngiga manuk. Baka kitai ke pengasu metu aya laban endang sigi pengasu nya alai tu nya ngiga udok. Pia deka saut telajan weh. Apo ku aya laja enti pia tak nadai penyalah menya digat sigi jelan pejalai kitai orang laki menya tak nangka nangka iya. Pia ku iya nyaut telajan. Aaa sida penyu berandau mega ke utai bukai ari penyau ga malam udah orang berandau tadi tiga hari tiga malam orang nadai tindok nunga telajan dia. Udah nya tadi nyepi orang nya tengah pulai pulai enggai tetindok ngerandau nyungei bebadu. Tak dambi iya daun selida lidok ari temilah iya. Tada da kusuk telajan daun selida lidok nya tadi ngasuh mata ka tindok daun selida lida ngasuh mata ka lela. Peda kenu tudah aya laja tanyau tesungkur kenu iya nya tadi ngantuk uhh lebuh ka betunga. Berandau enggau Telajan enggau bala sida serumah dia meh. Uhh salah aku ti igan. Tenyung antuk ku tu. Enda kala kala aku tu bangat enda nakal baka tu. Indah selama tu deh sampai ka anang agi tiga hari tiga malam ke tu tiga bulan aku nemu deh enda kala ngantuk. Engka bisi mimpi tu lagi anak kini. Nya alai mata tu tumu endar mai tinduk. Ti deh ka ngayap anak tau meh nyin meligai ke tinggi ngan anak aku lalu siti iya ke bela enggau ngi iya nya ngi anak tunggal aku renggi berani ati kaki bekungkung rantai. Nya sida seberai nyin igat. Dua iku nya meh iya indu ke nyengala bajik da menua kami tu. Pia sida bukai nya ukai enda bajik ke nya igat. Tang meh kurang mimit ari seduai nya. Pia da ku aya Laja Lalang Sesangga madah ke Telajan. Aaa udah nya tadi pia maya pia ku iya ti bisi endur lagi mupuk ga pia ku Telajan nyaut Laja Lalang Sesangga nya tadi. Udah nya iya lalu tama ke bilik mulai kediri ngagai peninduk iya da bilik din. Ok kitai nyau ninga Telajan tu nyau ngena jalai siti iya ngasuh aya Laja Lalang Sesangga nya ngantuk enti ne pia enda iya anang ku iya anang agi tiga hari tiga bulan iya sigi enda nemu ngantuk berandau ngan orang. Tang nya meh laban ka Telajan tenyu gidan ati ida ka ngayap anak iya kata skin. Nya alai iya lalu ngusuk daun Selida lidok ngasuh tindok daun selida lida en tadi ngasuh lelak ngasuh mata lelak. Ok nganti kitai betemu baru kitai ninga ka Telajan tu ngayap ke atas skin dua iko inu dara nyadi betimpai meligai seduai ba tengan remang ukai te baruh baruh din langit din nya begitang neh. Ok. Nya aja dulu au. Aku ngelengka ke kita ditu naka tu. Bye bye.